şerika lek. La şerika lek. Şimdi birlikte aytamız. Labbayk. Allahumma labbayk. Алпысты алқымдап, жетпісті жеркелеген бұлақ сақалдар қажылық парызын өтеу кезінде өткізетін рәсімдерге соңғы дайындықтарын пысықтап жатыр. Араларында қасиетті қағбаға бірнеше мәрте барғандары да, қажылыққа алғаш рет сапар шеккелі тұрғандары да бар. Парызын өтеуге ниет еткендердің барлығы үлкен толған үстінде. Алғаш кезде ең бірінші баратын кезде мен үшін ол түсініксіз болды. Бірінші шағынан қаржым, мен бірден жауап бергенім, қаржым жоқ қой қалай барам деп жауап бердім. Сөйтсе оның бәрі өзі бір Алладан екен. Sen kanday yolga ketip barqanda da itermelip, a közingdi aşıp turadı eken. Men osı yolu kelip turım osı sentrga. Endi Allah buyurup 9-nji ret barıp jatırım goy Mekke Medinaga. Biraq osı yol mana Tur Kağbanın Al-Haram içinde jürgende sezim bolup atır. İhram kiyu, Kağbanı 7 ret aynalu, Arafatta turu. Qajıqtıñ bul üş parızdan basqa da atqarılatın şaralar men duğa tilekleri jeterlik. Qara tasqa qarap Bismillah, Allahu Akbar ve Lillahi Elhamd deysizler. Allahu Akbar. Tabii ki Bismillah, Allahu Akbar ve Lillahi Elhamd. Бұған дейін сапарға аттанған азаматтарға шаралардың барлығы кітап арқылы түсіндірілгендіктен қажылар ол жақтағы қасиетті орындардың қайда және қай жерде орналасқанын барғанда бірақ көретінді. Ал Қағба мен оның айналасындағы қасиетті орындардың мына макеттері отандастарымызға алдын ала көмек бола алады. Saudi Arabiya'daki barlık orundar bor khasiyet onu ya Kağba qayerde tur, Muzdalifa qayerde tur, Mina qayerde kadim töbesini tüsürilgen, ya? Sonda mina jerdegi o jerdegi turgan barlık maketler tur sol schema boyunca tur. Sonda qay jerden chiqib qayqa baratinning barlığın praktikalıq turde qalay aynalı kerek, qalay taslaqtu kerek, qalay zamzam ishu kerek, qalay jağından turu kerek, ya'ni Peygamber Aleyhisselam'ning ko'rsatgan jağaqı önegesi boyunca biz jasatamız. Зиярат ететін қасиетті жердің көшірме кішірейтілген түрін жасап, оның айналасына рәсімдер орындау көпшілік арасында теріс түсінік туындауына себеп болмай ма деген сұрақ қойылады. Алайда бұл орындар тек жаттығу үшін ғана жасалған, жай уақытта алынып тасталады. Тамыр елдерінде бірінші бастық қой. Ал енді Түркияда, Малайзияда, Пакистанда, Иранда барлық жерлерде бұл жасалынып атқан тірілген. А оның алдында мен ойлап жүрдім, осы мен күнә жасап жүрген жоқпын ба? Мынау айналады дұрыс па? Кейбіреулер қажы болып кеттім деп үйіне баруы мүмкін. Сондай жасап жүрген жоқпын ба деген күмән болған кезде, мынау Түркия елшілігінің жаңағы қызметкерлер келіп маған сондай ризашылығын білдірген, мен сондай қуандым. Қажылыққа аттанатын мұсылмандар еліміздің барлық өңірінде көп екен анық, бірақ олардың барлығы Алматыға алдын ала келе алмайды. Сондықтан мұндай көшірмелер келесі жылдан бастап облыс орталықтарындағы барлық мешіттерге қойылмақ. Әмір Болат Құсайынұлы, Әл-Фараби Гүзенцов, Алматы телеарнасы.